Marhay na banggi, nagpuunang ipanao kan Department of Social Welfare and Development katuwang ang Land Transportation Franchising Regulatory Board as in local government unit kan Naga ang kantidad 5,000 pesos na cash assistance para sa mga driver kan syudad. May report si Joel Solino. Sobra sa 600 na mga qualified na mga tsuper ng pampasaherong jeep na may prangkisa o kadakli mga nagpapasada sa syudad ng Naga na mga miyembros kang kooperatiba ang amay na nagpila aldaw na Miyerkules, petsa 6 kang Mayo 2026 sa loob kang Robinson's Place Naga para man sa saindang AX. Pinanginutan kang DSWD kaiba ang LTFRB na iyo ang igwaning clean list ka mga benepisyaryo para man sa distribution kang nasambit na kantidad sa lindong kang Assistance to Individual in Crisis Situation AX program kang nasambit na ahensya. Coordinated man ini asin nagtao maning logistical support ang gobyerno lokal sa paagi kang Naga City Cooperative Development Office. Dangan ng Robinson's Place Naga nagtao maning venue para man sa Day 1 Mayo 6 na payout. Saro si Mr. Ricky Valdemoro kang Concepcion Grande, super kang Loop Service Magsaysay Diversion Centro sa mga amay na nagpila para mag-claim kang nasambit na ayuda hali sa gobyerno nasyonal sa paagi kang DSWD. Ayo, nakula na ni. Makabayad ko rin tubig. Dahil nakabayad, tumaliw ng biyahe. Kaya ako, nagpapasalamat ko sa DSWD. Nakulang tabang ni sa buhay mga driver. Huwebes, May 7, ginibuman ang Day 2 kang payout para sa second batch kang total na 492 na mga qualified jeepney drivers gikan man ini sa iba pang mga ruta sa luwas na kang syudad. Saro man si Mr. Juby Apind, tsuper kang jeep na biyaheng Kararayan San Isidro Centro kung saan pinagpresentara ang mga kinakaipuhang mga requirements siring kang valid driver's license asin na photocopy kay ni bali na ang sa iyang physical appearance asin ang napila pa na form hali sa DSWD. Okay, karakaging crisis na kami sa diesel, makatabang. Sangon niya. Walang bagay na. Dakulang bagay naman, sir. Makabawi-bawi man naman. Yan lang ba? Sinabi kang DSWD, ang mga benepisyaryo bago nag-qualify, pinagsadang una sa clean-up process ang mga pangaran na naisumitir sa sainda kang kooperatiba. Kabali na ang pag-cross-matching as in duplication checks, kaya medyo naabala ang pag-payout para sa mga PUJ drivers. Magkakaigwaliwat ng meeting ang LTFRB, DSWD, gobyerno lokal asin ang NCCDO, kaiba ang mga asosasyon kang mga transport sector o kang mga PUJ cooperative para man ma-verify asin ma-review man ang iba pa na daing nakabali sa listahan asin masiguro na legitimate ang prangkisa kan mga ini. Ginibong by batch kad DSWD ang payout nga ring day magkuno-kuno asin magsarabayan sa venue. Dangan malikayan ang pagkaprakasar kang biyahe kan mga ini asin makaapekto sa mga daily commuters. Mentras tanto ang NCCDO nakipag-coordinan man sa mga cooperative kang PUJ sa syudad na poon Mayo 8, 2026 mabilang ng 10 dias para manliwat na mag-resume ang local fuel coupon distribution na programa kang gobyerno lokal sa pagtauman ng asistensya sa mga tsuper kang syudad para sa saindang krudo sa pagkayod o pagpasada. Makalis na makaresibi ang mga ini ning ayuda halikman sa national government. Para sa Nagangunyan, Joel Solino. Ika ako, kita ang Naga. Antabayan ang iba pang impormasyong may kinaaraman sa Lambang Nagenyo. Ang Nagangunyan, sa ngaran kan sa Kuyong Pag-iriba sa Public Information Division na pinamamayuhan ni Jason Yola. Ako si Riza Mostar Santos. Diyos makalos.